Vreme i ljudi. Vreme i ljudi. Vreme i ljudi. Koraci tvoji, nemi i daleki, već su negde davno našli mi. Tvoje ruke bile su nežne, tvoje oči govorile su sve. O, volim te, dušo moja, ja te volim kao život svoj. O, volim te kao ptica krila, volim te, volim te. Ali znam da nikad više nećeš doći u moju sobu dok mirno spava grad. U meni tada potajno i silno goreće ljubavi bit ću opet mlad. Da li negde sama bol u duši skrivaš i svoju tugu u sebi nosiš sam. Ili možda srećna novi život živiš, ali još uvek volim te. Leo Martin je umetničko ime pevača Miloša Jovića, koji je rođen 6. marta 1942. godine u selu Rašica, opština Blace. U staroj Jugoslaviji se proslavio hitovima Odiseja, Laku noć draga, Samo za nas, Pesmo mog života, Ja te volim, S Bogom Kristina, Jednom kad se zaljubiš, Posledna ljubav, Zvao sam te Đorđija. Šansonjer je internacionalne slave, koji je u svojoj ličnoj odiseji prošao stazama trnja, penjući se do orhideja u pratnji Vasije, žene zbog koje je bio spreman da se odrekne pevanja i koja je bila uz njega i kad je bilo najteže. Čovek sa dva imena, Leo Martin i Miloš Jović. U istom stanu živimo, toplu postelju delimo, isto nas vino opija. Ipak smo daleki ti i ja, ipak smo daleki ti i ja. Po navici se ljubimo, ponekad možda lažemo, zajedno tolike godine. Sada se bojimo istine, sada se bojimo istine. Laku noć dragi, laku noć draga, otišla ljubav s našeg praga. S Bogom radosti, dobar dan tugo, poneki osmeh i ništa drugo. Laku noć pesmi
laku noć srcu. Ti znaš šta piše na mom licu. Vreme što prođe ostavi traga. Laku noć, dragi, laku noć, draga. Album sa starim slikama često se lista sa suzama. Divne smo sate proveli. Nekad smo se voleli. Nekad smo se voleli. Laku noć, dragi, laku noć, draga. Otišla ljubav s našeg praga. Zbogom radosti, dobar dan, tugo, pomenki osmeh i ništa drugo. Laku noć pesmi, laku noć srcu. Ti znaš da piše na mom licu. Vreme što prođe ostavi traga. Laku noć, dragi, laku noć, draga. Kao Lea Martina, upoznao ga je ceo svet 60. godina prošlog veka. Mi smo ga upamtili kao šansonjera sa naočarima i leptir mašnom, moćnog glasa i s pesmama koje će nadživeti i njega i nas. Na ime Miloša Jovića i dalje mu stiže pošta i glase sva dokumenta, a Leo Martin se ni u ovim godinama ne predaje. Sad sam u najboljim godinama. Ja sam i ovde posljednji Mohikanac koji u ovim godinama još može stvarnim glasom da peva. Sve ide sa godinama. Pevači prestaju da pevaju ili ne mogu da pevaju, a ja ću pevati koliko me snaga bude držala. Prestaću kada budem primetio da to ne zvuči korektno. Tada ću obesiti rukavicu o klin, ističe Leo. Kada bi svoj život poistovećivao sa stihovima i svoje najčuvenije pesme Odiseja, onda bi priča krenula od staze trnja sve do orhideja. Od kada zna za sebe, ide stazom trnja. Nije imao ni pravo detinjstvo, ni pravu mladost. Čućemo pesmu koju je pevao veliki Elvis Presley, tekst je pisao veliki Polenka. Nije samo Elvis Presley. Moja inspiracija je bio Elvis Presley. Da. A pevao i Frank Sinatra. Tekst je napisao Polenka. Da, to sam rekla. My Way, mislim da i gospodin Leo Martin i ja imamo neku privatnu notu s kojom smo je otpevali. Ali moram još nešto samo da dodam, samo sekundu. Najbolja verzija te pesme My Way, Moj put, su napravili Lana i Leo Martin. Šta ćete čuti? Hvala. Vrlo skromno. I'm certain I've lived a life that's full. I travel each and every highway and more, much more than this. I did it my way. The regrets I've had a few, but then again, too few to mention. I did
oh, what I had to do, and saw it through without exemption. A plan, each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I beat more than I could chew, but through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all, and I stood tall and did it my way. I laughed and cried. I've had my fill, my share of losing, and now as this subsides, I find it all so amusing. To think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, not me. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has none to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows and did it my way. Yes, it was my way. Moja majka Mirjana i otac Božidar odlučili su da je bolje za mene i mog brata Milovana da odrastamo u Beogradu. Živeli smo u kući na Slaviji jer je otac radio u neposrednoj blizini kao ekonom Fakulteta muzičke umetnosti. Kasnije se preselio u malu ulicu pored Beograđanke. Leo je bio dobro, mirno, poslušno dete i dobar učenik, za razliku od mlađeg brata koji je bio nemiran i sestre koja se još kasnije rodila i bila najgora. Na Slaviji, u Mitićevoj rupi, bio je smešten vojni otpad, a on se na njemu osjećao kao Viljem Osvajač. Zavlačio se po razbijenim tenkovima, prevrtali su granate, bombe, zaostalu municiju, rašrafljene puške. To su bile njihove igračke. Imali su radio Kosmaj. Bilo je to pravo bogatstvo. Slike iz detinjstva nosi u sećanju jer nisu imali fotoaparat da se slikaju. U to vreme oskudice snabdevali su se na tačkice. Jednom ga je otac poslao u Granap da nešto kupi. U povratku je krenuo da se kliza i slomio levu nogu, ali strašnije od toga bilo je to što izgubio tačkice. Tata ga je na leđima odneo u bolnicu u Deligradsku ulicu. Tada je bilo jedva 2 kola hitne pomoći. Dobio i batine, ali tati su nadoknadili tačkice. Sad reci zbogom, bez gorčine idem ja. Odlazim zato jer te volim, shvati to. A laži sve odnosim njoj, ti čuvaj
sačuvaj onaj deo mene koji znaš. Sačuvaj sve naše sne, bogatstvo to da drugom daš. Poslednje vatre u mom telu pališ ti, a tebe čeka ceo život, ceo svet. Ti ne znaš još šta ljubav znači i zato zovi tako ovaj susret nas. Sve naše sme, bogatstvo to da drugom daš. Sačuvaj negde u dnu srca jedan plan, da zadnja ljubav kad te greje snagu da, da lakše dan preboliš sve, ne budeš tužna kao što sam sada ja. Svi u njegovoj porodici imali su muzički talenat. Samo je Leo bio ozbiljan, učio i rešio da se bavi time. Njegov brat je svirao trubu kad je on učio klarinet, ali nije bio uporan, više je volao fudbal, pa je u OFK Beogradu bio golman, mada ni tu nije bio istrajan, pa nije uspeo. Sestra je završila muzičku akademiju. Bila je urednik ozbiljne muzike na Radio Beogradu, a uz njegovu svesrdnu pomoć završila je Sorbonu. Sada živi u Gabonu, gde ima svoj koledž. Ne veruje da će ikada doći u Evropu da živi. Postala je Afrikanka. U osnovnoj školi bio je odličan, a u gimnaziji đak generacije. Bila su to oskudna vremena. Teško se živelo i mnogo se radilo. Od 4 ujutru dok ne padne mrak, radio je i išao u školu. Čistio je stanove posle krečenja, ribao parkete, prao prozore, ubacivao ugalj na železničkoj stanici, raznosio mleko. Njegova generacija bila je zdrava, nije bilo droge, alkohola, živeli su na leba i masti. I juče je to jeo. Nekad je u Beogradskoj ulici postojao Aca pekar koji je pravio hleb od 2 kilograma. Možete misliti koliko je to parče hleba bilo, a odozgo mnogo masti i jaleve paprike. Bila je i orhideja u njegovoj karijeri. Supruga Vasja je njegova najlepša orhideja. Život ume da izrežira scene bolje od talentovanih scenarista. U jednoj takvoj životnoj epizodi Leo je otkrio svu lepotu muzike. Posle škole unosio je ugalj u učionice na muzičkoj akademiji gde su se ložile kaljeve peći. Ušao je u sobu u kojoj je Weberov koncert svirao Antu Načkun, kasnije poznati klarinetista. Zanemeo je koliko je to bilo lepo i stao ukočen s kofama uglja u rukama. Pokojni profesor Bruno Brun, koji je tu predavao, pogledao ga i upitao da li mu se dopada. Ma topim se, ništa lepše u životu nisam čuo, odgovorio je, a profesor ga je pozvao da priđe. Odsvirao mu je nekoliko tonova i rekao da to otpeva. Potom je rukom udario ritam i rekao mu da ponovi. Imaš apsolutni sluh. Ako hoćeš da učiš da sviraš, mi ćemo ti obezbediti klarinet. Rekao mu je i pozvao ga da dođe sutra da upiše školu. Tako je počeo da se bavi muzikom, a hteo je da bude inženjer.
Želeo je da studira mašinski ili tehnički fakultet, ali oprema je bila skupa. Upisao je najjeftiniji, pravni, jer nije ništa kupovao. Učio je iz skripata. Učio je i muziku paralelno, ali nije diplomirao ni na pravnom, ni na muzičkoj akademiji. Počeo je da zarađuje i to ga je odvuklo škole. Kao student svirao je na kulturnim igrankama na Lazarcu i počeo da zarađuje. Bila je to 1962. godina. Stvarno mu je lepo krenulo od 22. godine kada je otišao od kuće. Iznajmio je sobu i osamostalio se. Seća se da je najmanje radio kad je bio najpopularniji. Niko nije hteo da ga zove, mislili su da je skup, a on je sedeo, trošio pare koje je zaradio. Put do slave, put do trona, kao u pesmi Odiseja, vodio je Miloša od malog Dixieland benda i lokalnih igranki do nastupa s najvećim svetskim zvezdama u elitnim klubovima.
Pošto su pevačica Nada Knežević i bubnjar Lazar Tošić odlično finansijski prolazili svirajući za američke vojnike u džez klubovima po Nemačkoj, odlučio sam da im se pridružim 9. februara 1964. godine. Muzičari iz SFRJ su bili cenjeni jer smo svirali kao ljuti profesionalci. Probali smo svakog dana, a 1965. i 66. godine svirali smo od 8 uveče do 4 ujutro. Veseli Benđo bio je njegov Dixieland band, drugi u gradu, u kome je svirao klarinet. Nastupali su svakog četvrtka uveče na Beogradskom sajmu uz poznate glumce Miću Tatića, Miju Aleksića, Ljubišu Bačića, Čkalju. I taj program prenosila je televizija Beograd. Već pred maturu delio je autograme jer su ga ljudi prepoznavali na ulici. Svirali su i na čuvenim igrankama na košarkaškim terenima Crvene zvezde na Kalemegdanu, koji su se naravno završavale tučama. Voleo i džez, što nije čudno, jer pismen muzičar hoće da se bavi najkvalitetnijom muzikom. Iz šale kaže da je njegova neispunjena želja što nije učio da svira harmoniku. Shvatio je da je najbolji instrument grlo kada je čuo Raya Charlesa kako peva Đorđiju. Odlučio je da se bavi baladama sa dobrim tekstom i dobrim interpretacijama. To mu je bio reper kuda da ide. Oformio je bend Express 8 koji je imao 4 vokala i ritam sekciju, a na repertoaru su bili hitovi Raya Charlesa i džez kompozicija Glenn Millera. Bavili su se kvalitetnom muzikom, a on je s klarineta prešao na saksofon. Čak je i bubnjeve svirao godinu dana. Imam jednu želju da ti tvoja medna usta i još jednom poljubi, pa da se nikada iz sna ne probudi, pa da se nikada iz sna ne probudi. Ništa me ne boli, samo mi se srcu rana ozleđuje stara, jer me ti ne voliš, srce iz njegara, jer me ti ne voliš, srce iz njegara. I kad umrem, samo će mi jedna želja da ostane pusta,
što ti ja još jednom ne poljubih usta, što ti ja još jednom ne poljubih usta. Kada su 1967. svirali u elitnom Bayerische Hofu u Minhenu, jedan gospodin dao mu je vizit kartu i rekao da mu se javi. Bio je to Bruno Anger, generalni menadžer CBS-a za Evropu. To je filmska priča. Treba da budeš u pravo vreme na pravo mestu. Predložio mu je da sam komponuje pesme koje će snimiti i odmah je procenio da će pesma biti hit. Veliki problem bilo je njegovo ime. Ko će zapamtiti Miloša Jovića? On je već smislio ime koje nije često, a melodično je i upečatljivo, i ne znajući da će ikad snimiti ploču za CBS. Tako je postao Leo Martin. Sve je to deo biznisa. Umetničko ime je u stvari firma. Njegova dokumenta i dalje se vode na Miloš Jović. Kao Leo Martin, krenuo je na veliku evropsku turneju sa tadašnjim svetskim zvezdama Mireille Mathieu, Tomom Johnsonom, Engelbertom Humperdinkom. Nastupao je i sa Adamom Antoanom. Oni su bili zvezde, on je pevao i svi su mu govorili da je pred njim budućnost. Mnogo je naučio od njih. Toma Jonesa je upoznao u ekskluzivnom lokalu u Beču. Zvali su ga Tigar iz Velsa, a njega Lav iz Beograda. Leo je pevao Tomove pesme, a Tom Leove nije znao. Leo je pio šampanjac, a on pivo, što je bio pretrpan flašama popijenog pića, a njegov menadžer bio je očajan. Bila je to luda noć. Devojke su reagovale, ali i publika. Na zapadu je sve u drugom planu osim novca. Jedno veliko, iscrpljujuće ceđenje. Nije hteo da se maltretira. Bilo mu je lepo u svojoj zemlji. I vratio se 9. februara 1969. godine. Svakih 6 meseci sam zbog poreza menjao automobile i nastupi su bili iscrpljujući jer su na zapadu pevači roba i producenti na njih gledaju kao na mašine, što nikako nisam mogao da izdržim. Imao sam sve manje vremena da živim na mediteranski način, da se zasedim sa društvom, da šetam celi dan po nekom gradu, da idem u muzeje i čitam. Za život nisam imao vremena. Opijati me nisu interesovali, a novac me nikada nije fascinirao, pa sam odlučio da se vratim u Beograd. Nikada nije zažalio zbog povratka. Nije ni pogrešio, naprotiv, njegovo ime je već bilo poznato kao ime našeg čoveka koji peva na engleskom, što mu je puno pomoglo da nastavi karijeru. Vraćao se povremeno na zapad, snimao ploče, ali bez namere da tamo ostane. Sama u kasne sate dolaziš lepa. Hvala za sve što mi donosiš. Na žici gitare drhtiš nežna. Mnoge sam gradove ljubio, mnoge sam ljubio, a ti si jedina. Ti ćeš ostati kad svi budu otišli. Hvala ti za sve što mi donosiš. Idemo! Pesmo moja, pesmo moja, devojčice, lastavice. Kiša lije
plače, a ti ljubiš moje lice. Rasplela se kosa tvoja, pesmo moja. Pesmo moja. Ponekad slabi i umorni, nema prijatelja, ipak do jutra bit ćemo zagrljeni. Ti i ja i čaša vina na žici, gitare drhtiš nežna. Mnoge sam ljubio, al ti si jedina koja ćeš ostati, hvala ti. Pesmo moja, pesmo moja, devojčice, lastavice. Kiša lije i grad spava, a ja ljubim tvoje lice. Rasplela se kosa tvoja, pesmo moja, pesmo moja. Posle vojske u koju je otišao 1971. definitivno je rešio da ostane ovde. Mogao je i da ne ide u vojsku, ali on je iz Srbije, brale. Tada je tradicija bila jaka. Nisi čovek ako ne odslužiš vojsku. Otišao je sa 28 godina. Bio je stariji od svih oficira, osim od pukovnika. Niko ne zna šta ga čeka, dan šta nosi. U zlatnu nagradu koju je dobio na festivalu Zlatni Orfej u Bugarskoj 1986. godine stigla je i ljubav s Vasijom, režiserkom Bugarske nacionalne televizije. Trebalo je da s njim snimi nekoliko pesama za TV, a oni su se spojili za sva vremena. Eto, i na taj festival su ga slučajno pozvali. Sve je zapisano u zvezdama.
Mi samo idemo utvrđenim stazama i čekamo da se zapisano dogodi. Seća se svoje prve ljubavi. Imao je 6,5 godina kada se zaljubio. Zvala se Viktorija. Mnogo se zaljubio, što kažu nije video belu mačku. Pošto ta ljubav nije uspela, završena je tragično po njega. Sve do 16. godine nije se zaljubljivo, ali ni tada mu nije išlo. Najuspešnije je bilo zaljubljivanje u njegovu suprugu Vasju i ono traje decenijama. Ona je imala sve što druge žene pre nje nisu imale. Osetili su da će to biti dobro i da će uspeti. 1976. godine upoznao svoju sadašnju suprugu Vasju, koja je tada režirala show program sa mnom. Terala me je da poziram, što mi se nikako nije dopalo, pa sam mi drsko objasnio da sam šansonjer i da je moje prirodno stanje da za šankom uz konjak pevam svoje balade. 10 godina smo se poznavali pre nego što smo se venčali. Naučila me je da pričam bugarski i mnogim divnim sitnicama u životu zbog kojih smo mnogo srećni. Putujemo bez prestanka. On je pričao srpski, ona bugarski, sad pričaju šareno. Hteo je da prestane da peva da bi bili zajedno, ali su to rešili tako što su planirali svoje obaveze i stalno bili zajedno, putovali, menjali ambijente. 10 godina su se poznavali pre nego što su se venčali. I danas su zajedno veoma srećni i zaljubljeni. Nekad ga malo iznervira, ali on nju nervira više. Ipak, njegova reč je poslednja u kući. Kaže, da, draga, i kraj. Bugari su mirniji, razumniji, imaju emocija, ali prvo izbroje do 10, a on broji do 1 i to vrlo brzo. Neuspešni ljudi imaju probleme i u braku i u društvu. Njegova supruga je ugledni režiser. On je umereno ugledan i tamo i ovde.
Vreme i ljudi. Svako jutro ostavlja nam trag u kosi. Još je jedan stih iz Odiseje koji se u životu Lea potvrdio sa užasnim saznanjem da na glasnim žicama ima uznapredovali kancer. Zdravlje ga je dobro služilo sve do 2000. godine, kada na novogodišnjem slavlju na trgu u Budvi sa Zdravkom Čolićem glas mu nije hteo da izađe iz grla. Prvi i jedini put pevao je na playback. Pola godine obigravao je oko lekara, ali nisu ništa pronašli, sve dok nije naleteo na doktora Dušana Obradovića koji je postavio tačnu dijagnozu. Stresiralo ga je kada mu je rekao da odmah mora na 100, ali se njegova supruga mnogo više potresla. 7 mm njegovih glasnica pojeo je rak. Godinu dana posle operacije nije mogao da peva. Samo je govorio. Sada drži koncert 2 sata. U njegovim godinama to je podvig. Da ti bacim struk zumbula, da ti cvijet prozbori. Koliko te silno ljubim, umre dušo za tobom. Koliko te silno volim, umre dušo za tobom. Ti nehaj je zaboravi, lajčuzenko zaboravi. Cvijet vene mlad se suši, sevdah ode Vreme i ljudi. Kažu mu da je mogao mnogo više da uradi u karijeri,
a on misli da je uradio koliko treba. Ne voli da preteruje s radom, nije alav, gramziv, ne želi da zaradi milione, živi najnormalnije, čita knjige, počasni je član biblioteke, što zarade potroše na putovanja. Ne ljuti se na život, rođen je pod srećnom zvezdom. Ne bih sreo Vasju da nije srećan. Ona kaže da sam večerao sa Gospodom Bogom. Od budućnosti želim jedino zdravlje i ljubav. Volim da pevam. To je talenat koji mi je priroda podarila. Ako nekog ne obraduješ njime, šta će ti onda? Srećan je što ima ljudi koje može da obraduje svojim pesmama i to publika osjeća. Njemu to nije poslovna obaveza zbog honorara. Desilo mu se samo jednom da je bio neraspoložen i pevao bez ikakvih emocija, pa je i aplauz bio takav. Neodvojiva od imena Lea Martina je pesma Odiseja, koja je takođe imala svoju Odiseju. Na Opatijskom festivalu birala se pesma za takmičenja na Euroviziji. Tražio je da Odiseju otpeva na engleskom jeziku, jer je tako i u inostranstvu snimio. Međutim, odbili su. Nisu shvatali moju poruku da ne treba da se plasira jezik, nego muzika, pa i Andrića u svetu čitaju na engleskom. Navodio je muzičke primere, ali nije vredelo. Podigla se velika prašina jer nije otišao na festival. Pesmu je otpevao odličan pevač Dalibor Brun i zauzeo 10. mesto. Kasnije, u njegovom izvođenju, pesma je postala vanvremenski hit i prodata je u tiražu od 100.000. Sada može i 10 puta da je otpeva na koncertu. Ljudi će je isto slušati. Sigurno sam vam ispričao jednu anegdotu koja mi se desila u Sarajevu. Pa koncert, dođe kraj koncerta i oni bis, ja opet pevam, oni bis, ja opet. I pitam, pa dokle da pevam? A oni kaže, pa dok ne naučiš da pevaš. Pudo slave i bogatstva, pudo trona, od uvek je bio isti, od iskona, pudo pakla i poda, put do sloma, od uvek je bio isti, od iskona. Niko ne zna šta ga čeka, dan šta nosi, svako juče ostavlja nam tragu kosi, doba prošlo i buduće, priča ista, sve što si ja i ne mora da zapista. Odiseja, Odiseja, staza trnja ili staza orhideja. Odiseja, Odiseja, život to je samo nova Odiseja. Niko ne zna šta ga čeka, dan šta nosi, svako juče ostavlja nam trago kosi, doba prošlo i buduće, priča ista, sve što si ja i ne mora da zapista. Život to je samo nova
Raspad zemlje me je udeprisivio, toliko da sam Vasi 1991. godine rekao sa očima punim suza da je sada vreme za plakanje, a ne za pevanje. I narednih 6 godina sam bio van svetla pozornice. Tek sam 1997. godine na nagovor prijatelja ponovo počeo da pevam. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam dao, jer ti si samo pravu ljubav htela, jer si me čekala. A ja sam negde ružno vino pio, a ja sam negde s drugom srećem bio, a ti si me čekala. Jedva sam emotivno preživeo rat, raspad zemlje i uništenje životnih normi i standarda. Najpoznatije pesme Lea Martina su Odiseja, Ja te volim, Zbogom Kristina, Jednom kad se zaljubiš, Laku noć dragi, laku noć draga, Zvao sam te Đorđija, Pusti neka svetla gore, Adio Marija, Dobroveče moj živote. Zanimljivo je i da je pesma Ja te volim bila omiljena pesma Jovanke Broz. Bila je ovo muzičko-dokumentarna emisija televizije Melos Kraljevo. O Leu Martinu tekst čitala Dragana Stevović. Svakog jutra ja odlazim, pijem kafu i ljubim te. Znam, drhtiš na prozoru, iz očiju kad nestanem. Svakim danom sve stariji, umoran se kući vraćam. Zagrliš me na vratima, obična je priča naša. Svake noći sa ljubavlju poviješ se poput grana, uz to stablo što te nosi u tišini našeg stana. Svakim danom sve stariji, umoran se kući vraćam. Zagrliš me na vratima, obična je priča naša. Dobro večer, moj živote, tvoje telo, telo moje, preko noći ljubav teče. Moj živote, dobro večer, dobro večer, dobro večer, neka gore kasne sveće, preko noći ljubav teče. Moj živote, dobro večer. Moj živote, dobro večer. Vreme i ljudi. Vreme i ljudi. Vreme i ljudi.